1993 шықәса ииуль мзазы Аҟәа ахақәиҭтәразы ишьақәырӷәӷәаз аоперациа инақәыршәаны Гәымсҭатәи афронт ахырхарҭақәа ҩба рыла аԥсуа еибашьцәа ажәылара мҩаԥыргон. Иара убасҟан Тамшь ақыҭа иӡхыҵыр акәын амшынтә десант. Дара рҿаԥхьа адҵас иқәгылан Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду аанкылара, Мрагыларатәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭара. Аԥсуаа рымшынтә десант напхгара аиҭон Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа. Адесант аӡхыҵра алзыршоз Мрагыларатәи агәыԥқәа анапхгара рырҭон Аԥсны афырхацәа Славик Кәыҷбериеи Заза Занҭариеи. 27 шықәса уажәаԥхьа, 1993 шықәса ииуль 2 рзы абраҟа иааит адесант, Заур Чанҭа-иԥа напхгара ззиуаз. Уа начальник штаба сзыҟан Сергеи Зыхәба. Абра, иашаны иуҳәозар, нас сара иалахәыз зегьы ирдыруеит, саргьы нас абра салахәын. Абра акәша-мыкәша атрасса алада-ҩада зехьынџьара ашьаарҵәыра аибашьра ӷәӷәа цеит. Арҭ аӷа иадигалеит зегь раҵкыс иӷәӷәаны имаз абаталионқәа, Кәылӡы, ашьаҟауаа. Даараӡа иӷәӷәаз еибашьран, аха ҳаԥсуа ҷкәынцәа ӷьеҩқәа даараӡа аус руит. Ииуль 2 ашамҭазы адесант зҭаз аӷба амшын аҟәара аҽазааигәаны, иагьрылшоит уи иҭаз аибашьцәа ртехника рыманы лыԥхала аӡхыҵра. Иаразнак Мрагыларатәи афронт аибашьцәеи дареи рымч еибыҭаны ирылдыршеит Тамшьтәи абжьаратә школ аанызкылоз ақырҭцәа рыҩнцара. Абарҭ амшқәа рзы фырхаҵарыла иҭахеит 57-ҩык аԥсуа еибашьцәа. Амзак азын уҩыза задача ҳауеит. Тамшьаа, 24-ҩуаа, Рекаа, быжьҩык ауаа ҳацны, 31-ҩуаа апамятник ахьоу абас ҳаисны, наҟ амшын ахь ҳаԥылеит. Ҳԥыларагьы бзиахеит, адесант аарагьы бзиахеит, нас уа хәыҷык ҟәамаҵабақәа аман, аха зегь дроуп. Ҳаилыбакаан, ҳаибарҽеит, ибзианы ҳмҩаԥыргеит. Ҳаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ӡбны, абра ҳаицны ҳааины ашкол аҿы дара адесантцәа тәан, урҭ зегьы уа ашҭаҿы иҭышьшьны, нас ҳахәқәагьы ахәрақәа руит ирацәаны, иршьызгьы ҟалеит, аказакцәа Лакәыт Зарандиа иааигаз. Урҭ рҟынтәигьы ауааԥсыра ҟалеит, ԥсыҭбарақәа ҟалеит, аха аибашьраҿы иҟауҵо аибашьра еибашьроуп, ԥсыҭбарагьы ҟалеит, ахәрақәагьы ҟалеит, Тамшьаа мацара хҩык рхәит, убыс адесант аԥылара убыс ибзиахеит. Но, иҭахаз, ирхәыз абри алымҵыз акәын, егьыс зегьы бзианы иԥылеит, раԥхьа иқәгылаз азҵаара нарыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Усҟантәи аоперациа иабзоураны аԥсуа еибашьцәа ирылдыршеит бжьымшы амҩаду хада аанкылара. Адесант иалахәыз ирҳәоит ҳаибашьцәа иаадырԥшуаз афырхаҵара агәаӷьра шуадаҩу. Хашҭра рықәӡам ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, аџьабаа зыбаз, убырҭ убрахь иҟоу џьанаҭ гылаҭас Анцәа ириҭааит, ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы иаҳхашҭӡом, иҳалшо хәыҷала, макьана абас аӡәи-аӡәи ҳаибахашҭӡом, зыԥсы ҭаны иаанхаз ду. Егьи, вот, аӡӷабцәа, вот, амедсестрацәа иҳацыз ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. В самом деле, аџьабаа ӷәӷәа рбеит, абраҵәҟьа абоин ҳадаҳкылоз ахәцәа рацәаҩны иаан, абра Ирина Кәыкәсқьыр, нас Лиана ҳәа, Гәдоуҭатәиуп аӡӷаб, абра Тҟәарчал аӡӷабцәа, ну, иҳацыз ҳара абраҵәҟьа. Нас, вот, иахьа абраҵәҟьа дсымбаӡеит, Света Гагратәи, вот, её сегодня не было, убри, вот, ахацәа реиԥш, в самом деле, оружие в руках держали ещё, дына, абои ахьцоз, убрахьгьы иахьӡон аӡӷабцәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари амш аҽны иргәаладыршәоит иҭахаз афырхацәа. Тамшь игылоу абаҟа амҵан иахьа ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәоит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Очамчыра араион анапхгара, аруаа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.